What's up? Halo, what's up guys, balik lagi di channel gue Just Dari Gaming dan nanti dulu. Nah, jadi gue akan makan salad. Nah, salad tuh kamera. Nah. Oke, gue akan buka guys. Oke guys, saya akan buka. Lihat guys. Mantap kali. Sebelum kita makan kita baca doa dulu. Nah, kita akan coba kita coba anggur dulu. Gigit satu terus apa ya anjir. Enak. Kita ganti warna dulu ya. Nah, kita ganti warna biru. Tidak perlu. Ini sudah cukup. Supaya kelihatan kan. Lalu gue cok ini dulu ya. Dan nyalakan. Kita lanjut makan. Harumnya.
sedikit. Coffee lengkap. Enak cuy. Bentar, udah habis. Udah kuat lagi aja. Ini kepanjangan videonya, kelamaannya. Buat kalian yang sibuk makan dulu. Sampai di sini dulu videonya. Bye. Ketemu di lain waktu ya.